All India YouTube and Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, Meitei ho news le pao dang dang ho news Thadou pao a kiledoh ana ngai pan tau hite. Ahin ledoh a Lensingson Kuki, thusoh hin sim keima Vahsi. Akhatna a, Imphal East, Imphal West, Bishnupur le Jiribam District hop sunga um police station ho a manchah ho akipelut tai. Anina a, public mipi, private firms le government official ho koma sumdong sum demand bol KCP PWG a cadres ni Imphal East District Irilbung Police Station hop sung Ngarian Ching Kamphor sung pham laidon tah a police hon ana mandoh uve. Police hon amatdoh mi ni chu amin Yungvam Ambung Singh, Singgakpa 39 le Thangjam Joy Kumar Singh 52 ahi lhone. Amani a kon magazine jaona a 9 mm pistol ni, Chinese hand grenade ni, 9 mm chang 10, 5.56 mm INSAS chang 10, INSAS rifle magazine khat toh sling bag khat ana mudoh uvin ahi. Athumna a, MP Arfat Athur in Jiribam agavilna masapen hi toh kilhona relief camp a um ho galjam ho akimupin ahi. Alina a, Manipur boina thilsoh toh kimatna Union Home Minister Amit Shah in Delhi a security review meeting aneina a thupeh apeh chu Manipur a community khat suhmang ding ngaito ho suhlunglhaina ding ngaitona a abol ahi tin Kuki Organization for Human Rights a ACT a President HS Benjamin Mate in alunglhai louna ana phongdoh in ahi. Angana a, janhi Pathen ni chun Torkham gamgi a Afghanistan le Pakistan kikah a boina ana soh in ahi. Alangtoh gel a security teni chu hatah in akikapto lhon e. Afghanistan sepai ho le Pakistan sepai ho kikah a kikaptona personnel ho akitongkha le civil mi ho thina toh jong umdan in akisei e. Agupna a, US President Donald Trump thupeh tahsa hita. India gam a damdoi in thum panpina sum a apeh pen u chu anga tauvin, damdoi in thum ho chu akikhah tai. US President Trump thupeh jeh in India gam a hospital thum sum le pai a panpina apeh ho chu khah in ana um tai. Hiche damdoi in thum hon hahsatna ato uvin ahi. US President Trump in achesa ni phabep khat sung USAID in gamdang sum langa panpina abol ho suhhai ahitai tin aphongdoh e. Hitobang dinmun a Hyderabad a clinics thum USAID group sum le pai a panpina mangcha a India gam a nakitong ho chu khah in ana um tauve. Hiche clinic ho chu transgender community a dia kibol ahi. US President Trump in foreign policy asem thah apat USAID in sum apeh chu asuhhai ahi thu ana seikhahsa ahitai. Hitobang sum le pai a panpina mangcha a transgender community ho dia damdoi in kisem a medical service um ahi. Transgender hospital ho chu Maharashtra, Pune le Hyderabad a ho chu India gam a hiche sum le pai panpina mangcha a asem u ahi. Tua funding chu suhhai ahitah jeh in Hyderabad a clinic thum ho chu khah ahitai. Clinic thum hon kum khat na lakh 30 chan panpina ana mu uvin, hospital tina staff member gotna um ho chun natoh u ahi. Amaho a dia sum muna suhhai ahitah jeh in damdoi in kha tailou chu bolthei dang ima anei talou ahitai. Ahin hospital administrator hon sum muna ding adang gel a toh ding ahi thu asei un ahi. Asagina, US gam South Carolina langa gam meikah ana um kit in ahi. Fire Department hon ana phalmit ngal uvin ahi. Aphalmit jou lou u le khopi sunga dia kichat um thei ahi dan asei uvin, California gam meikah toh kibang thei ahi tin ana sei uve. Agetna, US President in Ukraine President imachalouva abol tobanga Prime Minister Narendra Modi chunga jong sohponte tia seilou thei ahipoi. Prime Minister Narendra Modi US a ache laiya Indian illegal migrant ho India a ahin pohna hiche chungchang thu a US President Donald Trump in thu cheng khat cha aphondoh lou chu US President Donald Trump in Ukraine President Zelensky lhangpong tah a ahouset tobanga eihouse get inte ti akichat jeh a aphondoh lou ahi tin Aam Aadmi Party a MP Sanjay Singh in ana phongdoh e. Akona a pao hin ledoh pa Lensingson Kuki thujih. News kahin ledoh tengle translate in Thadou pao kati khu gelse pou hite. Kahin ledohna pao kimang chu Thadou pao ahi jeh a kahin sut ji ahi. Hitia chu ipi ham ti pao tho jouse chu min Thadou te tia ihet u ahi. Sopi Vaiphei, Zou, Gangte, Simte, Mizo, Hmar, Paite hon ipi ham ti pao tho jouse unau Thadou te tia ihet u ahi jeh in. Hiche kasei jeh in Thadou fanatics in neigel hih un. Kaphung min Singson, ka tribe min a Thadou, kanam min Kuki ahi tia ken kapom ahi e. Konkhat in Kuki pao nati ji poi tia sei um maithei ahi. Ahin Kuki pao chu um theilou ahi. Um ding jongle Kuki sunga tribe jouse pao chu ilah khom a itho teng ule hiche Kuki pao hiding bep ahi. Achaina a kasei nom chu Kuki sunga tribe phabep um lah a Thadou jong khat ahin, tribe phabep um lah a tribe khat pao bouseh chu Kuki pao hisah got tei ding igot leu hiche impossible to next impossible hiding ahi. Keima news hin ledoh ji Lensingson Kuki. Hichan chu hi tunlhah a thinglhang news ngai u, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.